JSK, imraben n JSK, JSK tettkel fell-am, ad trebḍeḍ leɛlam idemmen ass am zikka, idemmen ass am zikka. JSK, JSK, idemmen ass am zikka. JSK, JSK, idemmen ass am zikka. La JS n Leqbayel, a tin nḥemmel, terriḍ ccher i Ǧerǧer, terriḍ ccher i Ǧerǧer. Isem ur tettsetḥi ma nzux, wi kem-ikerhen idux, urar-im yesɛa leqder, urar-im yesɛa leqder. JSK, JSK, idemmen ass am zikka. JSK, JSK, idemmen ass am zikka. Azegzaw seg uɣyuli, yeqsed leɛlali, yaw ad s-nwet afus, yaw ad s-nwet afus. JSK itri n ṣṣbeḥ, ul yes-m yefreḥ, icennu fell-am drus, iɣenna fell-am drus. JSK, JSK, idemmen ass am zikka. JSK, JSK, idemmen ass am zikka. JSK dima ur zdat, tezwarem tafat, fell-am ad s-gmeɣ lemtula, fell-am ad s-gmeɣ lemtula. L'équipe ur nesɛa wexxer, idemmen tanefxer, teṭṭfeḍ amkan deg wul, teṭṭfeḍ amkan deg wul. JSK, JSK, idemmen ass am zikka. JSK, JSK, idemmen ass am zikka. Muḥemmed Cemmun, azul, ansuf yes-k ɣer Tamazɣa Mon TV. Azul fell-awen, azul a imferrǧen n Radio Tamazɣa-agi. Muḥemmed Cemmun, keččini d yiwen imezwura iɣennan, yecnan ɣef la JSK. En 67. Amek tecniḍ ɣef la JSK? Iwacu? Parce que lweqt-nni, argaz lɛali, bac ad tɣenniḍ ɣef JSK, c'est très dur. Ur tezmireḍ même pas ad d-thedreḍ, d'abord, il passe pas à la radio. On a, j'ai essayé par tous les moyens de passer à la radio, il passe pas. Waḥmimi iɛedda. Mais JSK, ils veulent pas. Et walu. D'abord, nekk ad awen-sxebbreɣ kan, la JSK beddlen-as deux fois isem. Aweḥmimi, teqqareḍ-as ma truḥeḍ a gma wi. Oui, Aweḥmimi. Isem-is, beddlen-as deux fois isem. Beddlen-as, tazwara, rran-as Kawakib. Jeunesse sportive de Kawakib. Deuxième fois, semman-as Jeunesse électronique Tizi Ouzou. Électronique, tuɣal d électronique. Mais lweqt-nni, c'est un peu difficile. Jumbo. Mais rien n'empêche, nekkni nɣenna ɣef JSK. Nekkni nɣenna ɣef JSK. D'abord, surtout, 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 la tournée que j'ai fait en 72 dans l'Est algérien avec Lhacmi Gerwabi, Allah yarḥmu. En 72 avec Salih, Allah yarḥmu. On a fait la tournée de l'Est. Tous les villes de l'Est. On a fait 26 jours du mois de carême. Yella Muḥemmed Lfennan, yella Ali Zoubaydi. Allah yedkur ɛla xir. Lmehbub. Ɣas xedmeḍ la tournée, lameɛna a Muḥ, mais dans toutes les, non, dans tous les villages, dans toutes les villes où on est passé, toute l'Est d'Algérie, j'ai chanté la JSK. Parce que je ne peux pas chanter chaâbi, là, chanter marocain. Il y avait un chanteur marocain, il y avait Salima, Salima, Allah yarḥamha. Salima aussi, Allah yarḥamha. Salima, chante du moderne. Mais yeqqar lweqt-nni, on avait, nesɛa ar tura la JSK dans le sang. Fehmeḍ? Ulac anga tleɛɛeb JSK lweqt-nni, ur tt-nelḥiq ara argaz lɛali. Anga tedda ad nili. Mais nettmuqul tura, yeɛni, ayen tura, yiwen ad yessefk Rebbi, maɛlic. Nekkni nexdem lwajeb-inu, j'ai chanté pour la JSK, parce que j'aime la JSK. Et voilà, win yebɣan ad yehder, ad yehder. Nekkini xedmeɣ lwajeb-inu. U mazal xedmeɣ lwajeb-inu pour la JSK. Muḥemmed, tura ad nɛeddi ad nsel i ccna-ik, i taɣect-ik n la JSK.